Herkese merhaba. Daha önce oyunculukla ilgili sorduğunuz temel sorulara cevap vermiştim. Bu videoda da oyunculuk sınavları ile ilgili sorduğunuz sorulara cevap veriyor olacağım. Evet, hadi bakalım. İlk soruyla başlayalım. Oyunculuk okumak istiyorum. Hangi okullarda oyunculuk eğitimi veriliyor? Bu ikiye ayrılıyor aslında. Kendi içinde de ayrılıyor ama temel olarak ikiye ayrılıyor. Lise seviyesindeyseniz güzel sanatlar liseleri var. Onların oyunculuk bölümünde eğitim alabilirsiniz. Üniversite seviyesindeyseniz Güzel Sanatlar Fakültesi ve konservatuar eğitimi var. Bu saymış olduğunuz okullara nasıl girebilirim? Az önce ikiye ayırmıştık lise ve üniversite olarak. Burada da ayrım var aslında. Liselerde okulların belirlediği yetenek sınavları oluyor. Onlara giriyorsunuz ve seçilirseniz de okula girmeye hak kazanmış oluyorsunuz. Üniversiteler içinse YÖK'ün belirlediği sınav var. O sınava giriyorsunuz ve her okulun da barajı farklı. O barajı geçerseniz yetenek sınavlarına giriyorsunuz. Kazanırsanız da okula girmiş oluyorsunuz. Peki bu okullar için yaş sınırı var mı? Var. Ama okullara göre değişiyor. Devlet okullarında genelde 21 yaş sınırı var. Özel üniversitelerde değişiyor. Bazı okullarda hiç yaş sınırı yok. Bazı özel okullarda 25 yaş, 27 yaş gibi sınırlar koyabiliyor. Yetenek sınavlarına kaç kişi giriyor? Ve sınavların sonunda okula kaç kişi alıyorlar? Genelde yetenek sınavlarına çok kişi giriyor. Yani şöyle çok kişi derken mesela işte benim girdiğim sene 740-750 kişi falan girmişti. Ama 14 kişi alındık. Benim okuluna girip okuduğum, mezun olduğum üniversite devlet üniversitesiydi. Bazı özel üniversitelerde daha fazla insan alabiliyorlar. O yüzden bunları takip etmek gerekiyor. Peki yetenek sınavları nasıl oluyor? Aşamalardan oluşuyor genelde. Bu okullara göre değişiyor tabii ki ama genellikle her okulda 2 aşama oluyor. Birinci aşamada komedi ve dram tiratları soruluyor. Yanında şiir sorulabiliyor. İkinci aşamada tiratların oynanmasının yanında şans sınavı, dans sınavı ve genel kültür sınavı yapılabiliyor. Ama şunu eklemek isterim ki bazı okullar ilk seviyede sadece şiir sınavı yapıyor. Ya da sadece tiratlarınıza bakıyor. Bazı okullarda bütün hepsini ilk aşamada alıyor ve ikinci aşamada sadece parçalarınızı tekrar izliyor. Çünkü şöyle düşünün. Mesela 750 kişi girdi, onu 40, 30 ya da 50 kişiye indirmeleri gerekiyor. Her okulun burada önceliği farklı. Burada bedenini çok iyi kullanan oyuncular istiyorsa o okul dans sınavı yapabilir ilk aşamada. Ama oyunculuğa temel olarak önem veriyorsa sadece oyunlarınıza bakarak sizi alabilir. Burada biraz okulun neye öncelik verdiği ve ne tarz eğitim verdiği çok önemli. O yüzden okulların sayfalarına girip mutlaka güncel sınav süreçlerini takip edin. Ve böylece hangi sınav sürecinin size en uygun olduğuna da karar verebilirsiniz. Tirat, şan, şiir, tamam bunları kelime olarak biliyoruz. Ama bu bahsettiğiniz şeylerin sınavı nasıl oluyor? Tirat tek kişilik uzun yazı, bir karakterin tek kişilik konuşması gibi diyebiliriz genellikle. Onu seçiyoruz, ezberliyoruz, çalışıyoruz ve ondan sonra sergiliyoruz sırayla. Şanda okullara göre değişiyor. Bazı okullar kulak sınavı yapıyor. Yani bu ne demek? Piyanoda bir notaya basıyor ve biz onu ses olarak veriyoruz. Melodi verebiliyor, o melodiyi veriyoruz. Ya da bir eliyle, ayağıyla ritim verebiliyor ve biz onu tekrarlıyoruz. Dans sınavları oluyor. Dans sınavlarında hareket sınavı da deniyor. Dans hocası belirli hareket dizgeleri veriyor ve onları çalışıyoruz ve o arada bedenimizin esnekliğine, ritmi bedenimizde nasıl gösterdiğimize bakılıyor. Şiir sınavında ise bir şiir seçmiş oluyoruz. O şiiri ezberlemiş oluyoruz. Bu çok önemli. Lütfen ezberleyerek girin. Ezberlemiş oluyoruz ve onu okuyoruz. Şiirin isimlerini okumayın ve lütfen şiirde R'leri kullanmaya dikkat edin. Tiratlarımı ve şiirimi neye göre seçmeliyim? Burada amaç aslında tiratlarda yani özellikle sizin farklı rolleri nasıl oynadığınıza bakıyorlar. Bir komedi tiradı ve bir dram tiradı seçeceksiniz. Bence öncelikle farklı olmasına çok dikkat edin. Yani bir dram tiradında duygularınızı çok yoğun gösteriyorsanız, komedi tiradında bedeninizi de kullanacağınız ve enerjinizi gösterebileceğiniz parçalar tercih edin. Şiir seçiminde ise bence çok şiir okuyun. Size en çok hitap eden şiiri seçin. Burada oynamayın, lütfen oynamayın. Okuyun ve orada tonlamalara, sesinizi nasıl kullandığınıza bakıyor olacaklar. Tirat seçimleriyle ilgili bir şey daha eklemek istiyorum. Eğer yetenek sınavlarına girmeden önce bir eğitim almadıysanız size yakın karakterleri oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü bir karakteri oynamanın nasıl bir şey olduğunu daha deneyimlemediğiniz için
kendi duygularınızdan yola çıkarak o karakteri daha başarılı canlandırabilirsiniz. Yetenek sınavı anında nelere dikkat etmeliyim? Yani biliyorum ki çok gergin bir ortam. Sizin için çok keyifli, çok rahat bir ortam değil genelde. Çünkü karşınızda okulun hocalarından oluşan bir jüri var ve siz en çok girmek istediğiniz yer için orada bir sınavdasınız. Sizi çok iyi anlıyorum. Bu gergin bir ortam. Ama siz o sınava girmeden önce tiratlarınıza hazırlandınız, şiirinizi hazırladınız, şarkınıza hazırsınız. O yüzden karşınızda kimse yokmuş gibi siz bütün bildiklerinizi, elinizden gelen her neyse aktarıyor olacaksınız. O yüzden kendinizden emin olun bir kere. O sahneye çıktığınızda hocaların size sorduğu sorulara çok emin bir şekilde cevap verin. Ve sakin bir şekilde kendi parçalarınızı oynayın. Giydiğiniz kıyafet önemli bence. Çok renkli şeyler tercih etmeyin. İşte desenli ya da işte saçınız uzunsa çok renkli tokalar, takılar takmayın. Çünkü burada önemli olan sizi üstünüzde hiçbir kostüm yokken, süsünüz yokken nasıl gördükleri. O karakterleri başka dış desteğe ihtiyaç olmadan da nasıl canlandırdığınızı görecekler. Çünkü sizi tanımak istiyorlar, sizin duygularınızı, sizin beden dilinizi tanımak istiyorlar. Makyaj çok yapmayın, hatta hiç yapmaya da bilirsiniz. Bunlara önem verin. Ve şunu da söylemek istiyorum. Mesela 2 tane tirat çalıştınız, bir komedi, bir dram. Bir sayfa boyunca bir tiradınız var. Ezberlediniz, başından sonuna kadar ne yapacağınıza, duygusuna, hareketlerine her şeye çalıştınız. Ama sınava girdiniz ve 4. cümlede şöyle bir ses duydunuz. Yeterli, diğer parçana geçebilirsin. Lütfen o anda moralinizi bozmayın. Çünkü 4. cümlede kesmeleri sizin başarısız olduğunuz anlamına gelmiyor. Belki çok etkilendiler ve 4. cümleye kadar oynadığınız şey onlar için yetti. O yüzden o parçayı geride bırakın ve yeni parçanıza odaklanın. Siz o kapıdan çıkana kadar bilin ki sınavınız bitmedi. Şiiriniz için de aynı şey geçerli. İlk cümlede de kesebilirler. Siz kendinizden emin, elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanın. Birinci aşamayı ya da ikinci aşamayı geçemedim. Peki şimdi ne yapmalıyım? Öncelikle durun ve nefes alın. Siz çok zorlu bir süreci bitirmiş oldunuz. Her ne olursa olsun sonuç. Bir şey istediniz, o şey için çalıştınız ve orada kendinizi gerçekleştirdiniz. Bu sınavı kazanmamış olmak sizin yetersiz, yeteneksiz olduğunuz anlamına gelmiyor kesinlikle. Buradan bakmayın kendinize. O okulun istekleri, o okulun tercihleri de sizin seçilip seçilmemeniz de çok önemli. Ben bir okulda 1. aşamaya geçmişken öbür okulu kazandım. Şimdi o zaman yetenekli miyim, yeterli miyim, yetersiz miyim? Burada birçok etken var. O okulla sizin oyunculuğunuz, sizin tarzınızın uyuması da çok önemli. Şunu demiyorum, hiç hazır değilsiniz, oyunlarınız çok iyi değildi, şiiriniz çok iyi değildi ve kazanamadınız. O zaman ne yapmalısınız? Öncelikle durduk ve sonra baktık. Ben kendimi nerede geliştirebilirim? Ben nerelerde heyecanlandım? Ben o süreçte kontrolü sağlayabildim mi? Daha fazla şiir okumak, daha fazla tiyatro oyunu izlemek, sinema filmi izlemek ve bolca tiyatro oyunu okumanızı tavsiye ederim. Çok tirat çalışın. Duygularınızı daha iyi nasıl aktarabilirsiniz bunu deneyimleyin. Ve eğer bu süreç sizin için gerçekten çok önemli ve değerliyse denemeyi ve çalışmayı hiç bırakmayın. Okulu kazandım. Peki beni ne bekliyor? Yani okulu kazandınız. Tabii ki kendinizi tebrik edin. Çok stresli, çok çalışmalı bir şeyin sonunda istediğiniz yere ilk adım atmış oluyorsunuz. Şunu söylemek isterim. Okulu kazanmak, oyuncu oldum demek tabii ki değil. Ama bir mesleği çok donanımlı bir şekilde öğrenmek için bir okula girmiş oluyorsunuz. Şunu tavsiye ederim ki, hocalarınızın anlattığı her şeyi biliyor olsanız bile önceden, başka yerlerden öğrenmiş olsanız bile ilk defa duyuyormuş gibi alıp deneyimleyin. Esnek olun. Katı olmanız oyunculukta gerilemenize sebep olur. O yüzden esnek olun, her bilgiye açık olun. Mutlaka keyifli, bazen zorlayıcı ama sonunda da istediğinize ulaşacağınız bir süreç tamamlamış olacaksınız. Sorulara cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Konservatuar süreci benim hayatımda çok önemli bir süreç oldu hep. O yüzden de sizin de bu sürecinize yardımcı olmak için aslında bu soruları cevapladım. Çok keyifli, kolay bir süreç geçirmenizi dilerim. Hoşça kalın.